Kan bann Angle ti fer viktwar lor bann Otoman e ti rekonkerir Al-Quds, larme Angle, so zeneral ti apel Zeneral Edmund Allenby. Edmund Allenby. Nou esey rapel enn kou, avan bann lane 1100, kan Al-Quds ti sou lotorite bann mizilman, bann kretien ti mont enn larme pou deklans enn lager sint ki ti apel krwazad, bann dimoun la nou ti apel zot bann krwaze, avek lobzektif pou konbat bann mizilman e pran Al-Quds. Allah subhanahu wa ta'ala, atraver Salahuddin Al-Ayyubi, finn retourn Al-Quds a bann mizilman dan lane 1187. Swit a sa, finn ena ankor bann krwazad kont bann mizilman pou regagn Al-Quds, me bann mizilman ti tro for e tou zot bann zefor ti al dan delo. Mintnan, nou retourn a Premie Ger Mondial. Pandan Premie Ger Mondial, Langleter ti angaze dan lager lor frontier Lalmagn. E sa moman la, pa ti ena okenn nesesite pou vinn dan Palestinn, sirtou ki Lezip ti deza sou bann Angle, e nou trouve ki an desam 1917, bann Angle desid pou anvayir Lapalestinn e zot konkerir Al-Quds an desam 1917. E zot finn kontigne zot konket ziska bann frontier Lirak an 1918. Kan bann Angle finn pran Al-Quds, Zeneral Edmund Allenby, so premie diskour ki li fer, li dir, "Zordi, krwazad finn termine." Ki nou ti pe atann li vinn dir, se ki zordi, Premie Ger Mondial finn termine, ou enn letap Premie Ger Mondial finn termine, me li finn dir, "Zordi, krwazad finn termine." E mem dan bann zournal angle, bann la finn mete ki zordi, krwazad inn fer viktwar, krwazad inn termine, e mem zot finn sit bann Zwif ki finn dir ki sa Premie Ger Mondial la, sete zis enn plan pou rekonkerir Al-Quds depi bann mizilman. Nou trouve ki dan sa zournal angle la, an 1917, li pe dir ki final fight pou zot, vedir kan fini gagn Palestinn, vedir lager fini. Lager mondial pa ankor termine, me zot pe deza sit final fight trouv dan Palestinn. E la, se enn let ki finn ekrir an novam 1917, vedir enn mwa avan ki Langleter angaz li dan Lapalestinn, e depi novam, zot fini inform bann zionis ki zot pe al angaz zot dan Palestinn pou konkerir Palestinn e pou ofer zot, donk bann zionis, sa later la. E la nou trouve ki krwazad pou bann la zame ti termine. Mem ki Langleter, Lerop ti pe viv enn lepok modern, ki sipozeman liberte, nou pe koz liberte, enn lepok bien modern, me zot ti ankor touzour dan sa leta krwazad kont bann mizilman la, e zot finn prouv li par zot parol apre ki zot finn konkerir Palestinn dan Premie Ger Mondial. E si nou get listwar, nou pou trouve enn fwa ki khilafa tonbe e zot fini pran Al-Quds, alor Premie Ger Mondial osi fini.